Tapi kalau dipinjaman ka urang, nyo baleh labiah dari utang tadi, disalangan 10 juta, nyo bayia 11, itu riba. Anak rajo mati tabanam, disalang limo pulang anam. Salah. Ya kan? Jadi, kalau sesuatu dimintak baliak, maso ambo ketek dulu, urang mintak baliak, lidahnyo taulua. Nah, tu je. Tapi kalau pinjaman, itu harus dibayar. Sekarang kalau kita berinfak, bersedekah, berwakaf untuk keperluan masjid, Allah menyebut meminjam kepada kita. Kalau Allah meminjam, lai ka nyo bayia? Lipat ganda bayarannya, Pak. Kalau Allah malipek gandokan bayaran ka awak, tu ndak riba. Tapi kalau awak samo awak malipek gandokan utang, tu riba. Ah, ini hebatnya. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kok ingin maminjamkan sesuatu, pinjamlah ka Allah. Balasannyo balipek gando, pi ndak riba. Pi kalau dipinjaman ka urang, nyo baleh labiah dari utang tadi, disalangan 10 juta, nyo bayia 11, itu riba. Anak rajo mati tabanam, disalang limo pulang anam. Salah. Ya kan?